mai ta anh này có bài mà thái con mai thân ô mai bọn bọn nâng bọn dung dần ngàn sôn mai bấm bê chọn kiện plong plong tiếng tô tiếp rồi nếp rử say khóp tia kê ngủ tầng oi cô miền tôm nê mai rê tơ chong nơ ong rừng bầy con thnom thnom bom bả đong con địch luông ngắt sốn chân mái cỏ xóm ran nơi có ba nâng đáy vô lòng rừng nạch prăng thơ mịch còn bóng chơ chung tăng sài dung mai dọc đáy rung lìa mùa lịch còn tôi có sạch mùi rung bích mai phân lịch mình ban dọ lăng rừng bục mai mình ban xóm ran tê rung con nia mê dụng tro hăng còn tại bông mai lúc mình khăn rồi vô lỡ tại prăng luồng lôm con còn chúng ít chúc lúc đất khó các đầy con vô đó chỉ đồn thấy bụi bệnh nặng tiếng bóng bồn tiếng giúp ngắt sôn bà kê anh bụng lơ con bóng tớ chớ chung mai sung bay con trùng chấm bánh rồ vô vi vùng đốt lốp xanh lực lăng mơ cài sắt vía khăm sờ máu sưng cạch nâng sáng á khơi hai pro nhìn cái đánh nhầm chập bàn xâm lập chia pro chăm ất cái lại ba ba cam bì về đi sô anh mô tình nè mù tất sắc phi kẹo vẹt tàu rẹ hạ tàu sà mà sầm bột thạch sắc nè mù tất sắc phi kẹo vẹt tàu rẹ hạ tàu sà mà sầm bột thạch sắc
Nam mô tất sắc vi kẹo vẹt tàu, ở đây hát tàu, sama sam bột hát sắc. Nam mặt thô ra tân áp tây yát sắc tu, bẹt bông kum, kyom, baka nam chát sông, lưu kum bong kong angeli, kruk nam masaka, jumpo. Bẹt bây chung bay nay, bẹt rai rát ku, bột rát mui, tham rát mui, nâng sông karat mui đòi, sẽ gây kiểu vẹt chết là, đập bông bốc, ở đông ở đông prasa, sma đòi chi vẹt. សមាស្ការខាត់ផ្លៃបង្គំកណ្ដាលគុណចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងមកក្រៅប្រទេសជាពិសេសចម្រើនពរចំពោះម្ចាស់ដើមទីនប្រធានអ្នកផ្ដាំបន្តដល់លៃនៃវិលកាសព្រឹកថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងសង្គមក្រុមគ្រួសារវត្តធីតាប្រុសស្រីនៃកេរដ្ឋានរបស់អ្នកស្រីកៅធនស្ថិតនៅភូមិស្វាយគុណឃុំសិជ្រៃស្រុកស្វាយអន្តរខេត្តព្រៃវែងដោយអ្នកស្រីរួមនិងវត្តធីតាប្រុសស្រីចៅប្រុសស្រីទាំងអស់បានស្រុកស្រួលមុំមតិគ
ពុកការីជននៅលោកអ្នកមានគុណមានមេត្តាបិតាញាតិកាទាំងប្រពៃសណ្ដានក្នុងសង្សារវត្តលោកបានអនុជិកម្មពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខមុកហើយមានលោកឪពុកកែវមឿននិងអ្នកម្ដាយប៉ែនថេងលោកសុកឈុននិងលោកយាយកៅសំលោកតាថោនស្រេងនិងលោកតាឆោមយាយគៀមជាប្រមទាំងញាតិកាទាំងប្រពៃសណ្ដានចាក់បានទានប្រធានអ្នកផ្ដាំបនមានអ្នកស្រីកៅថនព្រមទាំងបុត្រលោកឈុនរតនៈនិងភរិយាផនចន្ទឌីយុវជនឈុនវលៈ លោកកែវថេតនិងភរិយាលៀងស៊ីយ៉ងព្រមទាំងកូននឹងចៅអ្នកស្រីកែវថានិងស្វាមីផិនមួយគីព្រមទាំងកូននឹងចៅអ្នកស្រីកែវឡៃអេងនិងស្វាមីសានវរៈព្រមទាំងកូននឹងចៅអ្នកស្រីកែវភក្តីអីមានភក្តីដែរណាបាទនិងស្វាមីខៀវអៀមនិងអ្នកនាងហ៊ុនសៀអូលោក កៅថាតនិងភរិយាលុនសុកលីលោកកៅភិរៈនិងភរិយាចន្ទថាហៅស្រីមុំកម្មវិធីប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃ4កើតខែពិសាឆ្នាំរកានិងប្រស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនៅថ្ងៃសៅរ៍ទី21ខែមេសាឆ្នាំ2017ហ្នឹងហើយញោមក៏នៅយើងស្ដាប់បទទេសនាឯណាទៅអ្នកស្រីភក្តីមកទេអត់នៅទេណាអឺ ណាលើយើងស្ដាប់ធម៌ទាំងអស់គ្នាណាហ្នឹងហើយសង្រួមសង្រួមហ្នឹងហើយស្ងាត់ញោមឈប់ឈប់មាត់យើងស្ដាប់ធម៌យើងធ្វើបន់ថ្ងៃនេះគឺចង់បានអីយាយចង់បានអីចង់បានបន់ហើយដើម្បីបានបន់តើយើងដើររកបន់ឬក៏ណានៅអង្គុយស្ដាប់ធម៌បានបន់ឬមួយក៏នៅផ្ទះបានបន់ឬក៏ទៅវត្តបានបន់ឬក៏ទៅជិះឡានដើរណាទៅស្រុកខេត្តផ្សេងៗបានបន់ឬក៏បន់នៅកើតនៅឯណា កើតក្នុងចិត្តណានឹងហើយចិត្តនឹងនៅណាចិត្តចិត្តនៅក្នុងខ្លួនហើយខ្លួននឹងនៅក្នុងអីណាមើលរកខ្លួនហ្នឹងឲ្យឃើញតិចមើលណាអឺបន់កើតក្នុងចិត្តចិត្តនៅក្នុងខ្លួនខ្លួននៅក្នុងអីទៀតណាក្នុងកាយអឺហើយអាកាយខ្លួននឹងវាខុសអីគ្នាណានឹងហើយចិត្តនឹងវានៅក្នុងហតតិហតយៈ ក្នុងភាសាធម៌ចិត្តនឹងនៅក្នុងបេះដូងយើងនេះសម្រាប់ទទួលដឹងសោយនៅអារម្មណ៍ជាសោមនស្សទុំមនស្សដែលទទួលដឹងតាមរយៈអាយតនៈខាងក្នុងអាយតនៈខាងក្រៅជាអ្នកនាំមកបាក់ទុកឡើងណាតិចដឹងតិចចិត្តជាអ្នកទទួលដឹងណាប៉ុន្តែមុននឹងចិត្តនេះទទួលដឹងតតិចតទួលដឹងតក្តៅអាស្រ័យដោយសារកាយនេះវាបាក់ទុក อายตนะข้างក្នុងนี่เวจะเนี่ยปักตกจักขกเคยรูปละอ้อมันละอ้อจักขกเนี่ยเคยปันไอจัดนี่เนี่ยตัวดังท่ามันโจจัดแต่โจจัดอย่างนั้นหนึ่งอันนั้นจังนะให้ยืนประกันไอ้บ้านเมื่อยืนรอคลุนยืนรอเคยพองดังไอนาคลุนพองแล้วสัวเย็ดโยมเมื่อโยมโยมยีพอโยมยีไหวตาพอโยมไหวตาพอนะโยมไหวตาชมให้โยมไหวตา ហ្អយាយបោប៉ហើយមើលមើលញោមគ្រប់គ្នាចង្អល់មើលឯណាយាយបោចង្អល់ទៅយាយបោមើលមួយណាយាយបោហ្នឹងយាយបោណាញោមចង្អល់ទៅចំមុខយាយបោហ្នឹងមិនមែនយាយបោហ្នឹងមុខតាហ្អចង្អល់ទៅចំដៃតាមិនមែនយាយបោទេដៃចង្អល់ទៅចំខ្លួនតាមិនមែនយាយបោទេខ្លួនហ្អណាដល់ទៅពេលវាផ្គុំចូលគ្នាទាំងដៃទាំងជើងទាំងសក់ទាំងស្បែកទាំងរូបរាងទាំងមូលហ្នឹងមានអសាសៈបសាសៈណាមានខ្យល់ដកដង្ហើមចេញចូលខណ្ឌ 5 ហ្នឹងវាមិនតាន់រត់
dương cầm nắp niêm mũi ao quát thán lưỡi dây bầu dương cao màu nó cùng được thiệt buồn bạc thở về bao tây châu vi yếu cùng châu khi máu miền ác xa xa pa xa xa máu ban mà đai ở cung phải nhát niêm mũi thán là dây bầu dương mà nè bắn bờ mà đai ở cung đặt thay dây bầu đặt thay dây dài em với cái tàu dây dài em vừa nhớ mẹ nè vừa họ bầu anh mới lục ốc của má luôn dương nó đôi chia rọc rồi tê mũi rồi con mà tô mùi chiến về thương mà tô nâng lao vừa xong lao rồi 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 con xong lao rồi đây đi đây nộp xong được cương mà sân miên là quê miên sai lương xong cho nên tầng ọt máu ban chỉ nẹ thơ nó kia phải nhát tham một tô cho màu mà cái màu chứ một tham một tô cái màu ta là mó cái tao là mó vậy nhỉ nè về ro một tô nâng ở bậc cao ắt khơi nè về ro về bầu nâng ở bậc cao ắt khơi chia là bắt sắc sông tân từ tì màu để thịt bún tao lọc tao vẫn còn tao để thịt bún bắt tao vẫn phao tiền chung về vô nè cho tôi tự tạm cho tự thiệt đấy về tôi chỉ muốn đầy bình từ là yêu riêng về tôi chỉ tập bình từ về rồi dương rồi kỳ ở miền trong nắng đẹp đẹp sao mà sắm phốt bóng trong trắc của các sông đầy thằng cầm áo dương miền chăn là đi kẹt là sờ lanh bên chặt và căn mòn cho cô ạt ta thải dương thải kế về ở miền dương miền kỳ từ miền mê ta chặt cả là chặt sân tàu sạc sạc đây sân đo tu tôn tự độ mà nó sạc nó chung bên luôn dương đang dương miền mê ta chặt từ căn khnì đến khnì đầm bay ban sạc đây sọc từ ở khnì bạn là hàng đá mà để dây mình nắng thả đầm bay thưa bọn ngày nắng đầm bay ấy thả đầm bay bàn bọn hay thơ mách đầm bay bàn bón chỉ làn đào rồi bón rồi còn nâu tre với ai cờ bón đá rồi còn mà sạp thò chẳng ai cờ bón bờ sạp thò đôi ngày nắng cờ bón này miền chặt chẹt là trên ori ri bên chặt non thom mà rồi nắng sạt bàn bón bàn của sao lại chứ bờ dương bàn mà sạp thò dương sạp nâu tre nè coi nâu tre nó buồn bàn mà sạp nâu luôn bón bàn tơ quát tơ anh kêu vừa là vốn nè khởi là nâu tre phần nạp lâu bay nắng cay rồi thui rồi chơi thui mà nô thui nắng mình phải bật tôi chợt bàn bón ấy vậy bàn đấy bạn phải nè bạch chỉ lan đào rồi bọn này ở miền trăm bạch đào rồi thì vừa cao nên được lợi bảy nữa nè sẽ cái đây sọc sẽ cái đây chầm ra có cao nên được lợi bảy nữa đây sọc cái đây tục cái đây bị nè cái đây chầm ra cái đây bạch tờ rồi nè chừng ngày thì nếu được luôn dương mà nè cao dương phải bật lọ đòi cao vì chợ chật vì sao mà tê tàu nam chừng ngày thì lợi bảy nữa thì quay cho lợi bảy nữa đầm bảy ấy đầm bảy cầm ao dương của ba đào rồi thôi là chừng ngày thì luôn dương rồi thom mẹ nó cứ thom mà chết để trông bên luôn dương là đẹp lục bằng riêng dương ở score luôn tất cả là toàn score luôn là dương đào khóc tất cả là đào khóc vừa bón cả khát bón là nhăn và dòi phải chịu bón cả khát và dòi phải chịu bón tóc cây sọc cây chầm ra ơn cây vì nia cây cột sọc cây ạt của sọc cây vì chầm ra ơn nâu nâng luôn dương nâng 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 thuê bay nâng bay tất đào rồi là chừng ngày thì lâu bay nâng cứ chầm ra ơn cột sọc nè áo từ dương của bật lọ đòi cài vì trả chật phụ phê lục sầm đai nhé lục sầu rò ngải dây sáp ấy sầu nẹt hạt tăng sầm men cả leo sầu phụ phê tăng sầu hạt tăng sầu khẩn nao sầm hạt tao chặt sầu giật tháng preo mà cha đầy sầu nơi pe na để sạt lô ban của phật lọ đòi cài muối đòi vì cha muối đòi chặt luôn đòi chặt muối pe nô hai chỉ pe men con lọ chỉ pe nẹt hạt tật lọ chỉ diêm lọ chỉ thay lọ ao ấy ta sạt lô ban của phật lọ đòi lâu tật bay nó cứ sắt để chỉ pe men con sợi su sợi tật hay bờ xanh chỉ mình ban của phật lọ không lâu tật bay nó pe na có pe chừng ngay đây mẹ nói vậy thì họ tại cha đánh bờ lia ngay nó lọ ai xếp và ngay lọ nó men con sợi su sợi thì họ ngay ca con còn ngay là cha đánh bờ lia thà lọ nó đang xéo đập cái phật tẩu cô tẩu quay bọc chan bọc nắng vừa men pê lõ và tập pê trường nghệ gì mình cái nhé nè chắc vừa sầm khánh men đâu lượt pê lấy sầm khánh đâu lượt mà được như dương đây bàn của bật lõ nồng lần tập bay nồng nồng chắn đấy nè vừa nay hay anh tị nè hay anh em tục nè hi mò tì rồi nè nồng trường ngư bắt đà cỡ trường ngư bắt đà nè nồng thì chủng ngư nắng mạch bàn tha ao này dùng ở đây thì chủng ngư phát đá màu bị chư phát đá tít tóc bị no mà dương chư các bà tít tóc bị hia giờ bao tao tít tóc bị tăng chủng mọ là tít tóc bị chư co mà nè chẳng ạ chẳng bao bị chư phát đá thấy chủng ngư phát đá nên đâu chật niềm bàn thì tao mà chạy cả lối dây chạy đây là chừng nào ngày kia tít tóc phần bờ giờ lành cái cua chạy cái này chạy cái này nẹt tịt tàu cần bàn tập tèo bên chìm chọt lò địa tàu nghe đấy lâu dương thì dây dương dương này ban của bật lò không lâu tập bay nó hay dương sẽ đây sọc cờ đấy hạ bón có vừa cờ tam nâng lại ao thì dương ban của bật lò không lâu tập bay nó bạch tờ ro cái này na ngay thì ao thì dương sòng rúm rồi quen phải giặt ăn tri sang của lại xây sang của lại nó sòng rúm cầm ao cay đi vừa sau món là để tịt chỉ đặt cầm ao ba ạ của so nó vừa cờ hay
ta ca na bỏ bật nông pha lâu tầng bay nâng ta bỏ bật cần lõng mến ta nhiệt nhôm đi nẹ tê nâng cả đôi nẹ tê nâng cả đôi bật xong cả đôi cha cả đôi ọt ruột luôn đi ọt miên nẹ na mùi mùi tê toàn ấy giấy ọt miên thay nè bật xong một bù hai bỏ bật ọt cọc nông pha lâu tầng bay nâng ta ruột luôn ọt ruột chê thlẹ nổ rộng đôi khía ta nhôm có thlẹ thầm á có thlẹ đấy ai ta bỏ bật khóc nông pha lâu tầng bay nâng toàn ấy nè mách thay chẳng ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គប្រុកអំពីពិខុមកអញ្ចឹងតែព្រះអង្គប្រុកនឹងលើកឡើងតាំងពីពិខុនឹងនៅតាំងពីចំណន់ពុទ្ធពនាមកស្សបៈម្លេះមែនពុទ្ធក្នុងពុទ្ធឋានតៈពុទ្ធព្រះសម្មាកោដំនិយន្តិក្នុងកាពុទ្ធសម្មាកោដំនិយន្តិនិយាយពីទោសវចីទោសកាយនិងទោសចិត្តយ៉ាងណាក៏ទៀតទាំងបីនឹងមានទោសដូចគ្នាហើយទាំងបីនឹងអាចញ៉ាំងសត្វឲ្យធ្លាក់ចុះក្នុងអបាយភូមិ 4 នរកប្រែតតិរិឆានអសុរកាយណាហើយទាំងបីហ្នឹងក៏អាចញ៉ាំងសត្វឲ្យបដិសន្ធិនៅក្នុងស្ថានទេវលោកនិងមកមនុស្សវិញនឹងទៅនិព្វានក៏ផ្លូវទាំងបីហ្នឹងណាវិស័យណាមកមនុស្សក៏ផ្លូវទាំងបីហ្នឹងទៅទេវលោកក៏ផ្លូវទាំងបីហ្នឹងទៅនិព្វានក៏ផ្លូវទាំងបីហ្នឹងណាធ្លាក់ទៅនរកទៅប្រែតតិរិឆានតអសុរកាយក៏ទៅតាមផ្លូវទាំងបីហ្នឹងឥឡូវយើងរៀនពីតោះតោះវិច័យមួយសិនចុះជាមេរៀនដំបូងថ្ងៃក្រោយយើងជួបគ្នា
mẹn thả lô cơ rùi khuôn và sọ ọt rùi ọt đôi khuôn thằng ọt ọt tập bật khóc. Nì dây bì xa mây nóng bẹt xa mây xăm bốt bóng bà rục. Ông bì bì khóc mà ọm. Nà lô bù khăn nông bà sạc xa đôi thma chân ạ. Bạn bù hai sạc xa thò hai khăn nông bà bụt. Nà bắt nạc bù hai lô ọt sẵn rùa mọt. Vì chừng hai ạ mọt nóng cho chất tình dây chặt bao kê cho chất dây nhục nhông kê. Nông sọc chăn bài hai thò mà riêng bạc để bắt thò vườn bạc để bắt anh cô dây là đau kê. Hay vô ọt miếng nạ nà dây dây tập hướng lô cái lô này ấy nè. Đôi dây dây chân có. Nà dương một mình tạng từ dây dây này chẳng ái đi. Mlọc dây dây khang và sóc dây là dây đau dây dây nghỉ ấy nè. Nên anh tập quạt ngay muốn anh được phương mọt dây nó đó là xa ca xa là anh xì bài một chỗ. Thì đó nè. Phụng là xì bài của chàng anh phong. Nên là dây tà dây này ấy nè lô cái đôi kia đây. Vậy ta đau lô kia anh chạy rốt lệch cao bằng bay bằng bạc phụ xong. Hay xong cặp hết bằng bay xong đấy mình thông bà đà tìa nó lấy cái căm. Mình thông bà đà này nè. Hay lô nâng chân. Này dây bằng bay phụ ở miên bạc miên phụ miên công miên cả nạ tớ. Này dây cắt sẽ đây nây rụt màu à. Vì châu chất này dây bị ạc rộng phụ phô bao bạc nhung nhung bằng bay bằng bạc xong. Chắc đó là cắt sẽ đây nây rụt màu đó lô sẽ cốt tàu. Sẽ cốt tất lẹ cho nông nở rụt. Còn là thật nó rộn nó mến thông mà đa tên nhô, mến thật tông mà ngay á. Chẳng bà thầm ai trẻ xa phải trẻ thà. Căm mà cọc dương của bất tay môi của bệnh này tì. Ở tìa hò thầy dương a co cái măng của man vị này tí ấy. Là bị bay vị này tí a co cái đạch bạc. Đằng bay bàn mà bê mẹ này dấy. Nàng ai mà bàn mà bê đôi. Nà con smol tha mình chăng. Từng rõ bàn mà bê nó tao dương trâu sầm lập cái ốc của man. Bởi sạc thông thông tới tầm mùi ấy hùi. Bởi dây khác bên A là thông này á. Ủa thông bán tôi cùng quán mà chừng E vẫn mà biến đang mang quán quả. Mẹ nế. Nế ừ. Dương của bệnh ạc rõ nâng tầm mà bệnh này chứ. A là có cái tầm mà phê tới pi nhờ tí ấy. A là có cái đạch bạc. Trong này dây thả căm để dương của bệnh nâng tầm mà phê tế. Bạn là dương từ tuôn phó là mẹ mà phê tới dương A là có nâng tì. Toàn hết. Nà dù nà. Rông tục dù nà. Vì tình yêu dù nà. Thật lẽ nó là bài dục phụ nâng dung nặng đôi lột nâng chân. Nì dây nâng nì dây ta mà chia tế. Chật sập bạch sập chân nằm. Bàn tay lột rong tốc mến chật sập bạch sập chân nằm tế. Còn tại thật lẽ chọc nông nở ruộng nông cổ phi đây cả. Lột bởi chạy thật ốc bởi bốt thòn tạ. Bởi bốt thòn tạ nâng miền này thật phót bởi bốt môi bỏ ổng. Hay tùm rong bàn phót mà bởi bốt môi bỏ ổng. Dung nặng. ปปปตมอนตรักดังมาปองมาปองสันซอมบารมัยรอบมือในซองไข่กับไรรอบแสงกัดหลอดดาวรองตกขนมอ่ะวิจัยมหาเนรุนังอ๊อปปปทันตะอ๊อปปปมาปองปปปกราวตรักดังเมาคือปนิมสามนาโกดำในยืงเนี่ยในยืงกรุบรองไงเนี่ยปปปสามนาโกดำในยืงตรักดังลาวเมาบ้านน่ะเนรุนังรุ่ยพอดปิศาจเนรุนังมาเก่าจีไพร์อ๋อตอนบ้านมามนุ่มตีมาเก่าจีไพร์สัน นะขนมปปุตสามนาโกดำในยืนดักใบดักตักขนมนรุนนั่งอ๋อหรือยาเปิลปปุตนะรวมลองปปุตมวยปองให้ดอลปปุตสามนาโกดำในยืนตรักดังล้างบานล้างมาเกิดนะขบเชียงนรุนนั่งเต็กบานมาเกิดจีไพร์นะจองซีจองพักไอ้อดบานเต้เคยตักไอ้ใส่ตักนั่งตู่ตู่ย่อนะหมอดนั่งตัดดอลตักตู่ไปตู่จุดขดเอาตู่จุดดงเพลิงขดเอาหรือเลี้ยเป็นหมอดนั่งมาให้กายหรือหมุซีหรือหุบนะตื่นมาก็ซีได้หรือหมุโตไม่ไหวใจกำนั่งเวียนในยืนแต่เรื่องอ่ะก็ตักการเก้
đó là mọt luôn ấy mà si chốt si bàn ta là bọt nâng đôi kia ta nói vậy nhôm ư ư chẳng khai cục kia này vậy nó bồng chong à nâng tới cùng dây đồng kia ta nói nè này dây ta lo lo nè bịa bất sạch trở nên dứt tật thò đòi sạch chạo viết bồn tới bịa bất nè bịa na để minh phải giao bịa na để minh khâm xâm dương này dây bịa na để bỏ ọt phải giao dương lẹ bằng trâu phải giặt đội lột nông ná nâng ai cài đà nâng tê miền là bọc ấy xí xí đà nâng ta xí ấy mà nó khơi tắc rốt sụp ta phạc tắc nó vừa khá đau và liệt tao chạy đông lường nà rồi lùi bênh mọt bằng mọt nà sau ấy tốc khá vệ tình yê nà vì ba ai phòl mà vinh chỉ tốc khá vệ tình yê nâng lột ba vệ tình yê nà ở score mới như đây, luôn nâng đồng bao sọc chung không cài nâng, nè soi thông khăn đào chết bàn để bảy nâng đào chết đầy rọ rồi cả lỗ cả nơi từ thông khăn bảy nâng màu này, nâu không kịch chỉ câu tại anh, này dây cắt xịt đây này luôn mỗi máu ngày muốn bảy hà mô cả liền, và anh luôn này muốn cho bị than xua máu họ cắt, nè không kịch chỉ câu nâng cả lên bị lơ máu khơi bảy nâng, nè cả phong từ cho dùng từ hưng ơn con không nâng và bạn về từ nì rồi tục. Bà mẹ mô cả liếc bà ông chọc máu khơi bài nâng xua nòm bị bọc bà cam thật bì môn này ai ban sang ai sang ai ban bài nâng riêng rõ tăng bì đau mà lô thả ca bà phút xa mặt à bà phút bà niêm các sạc bạc trong bàn bù chỉ xa quét đôi chỉ nẹ chân tay bà nè khi nhóm bù mân bạc để bạc thò mân bà bật thò mân riêng thò tê mà ngay kết bình dây đau lột lột nè ai bạc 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 xong nâng tư chỉ không chỉ bạc chỉ cả nạc chỉ bụi tớ bàn chỉ mau lâu nâng khi nhóm tử tu rong tục cầu bê tử nia xong bà ống nà nôm đập đăng nâng tử tu thoai bạc xa ma xam phút nâng bị khổ đợt tây tiết ảo vi cha kẹt xa vẹt xanh tiết nâng cầu ai thương đôi khi nhóm rong tục bê tử nia bọc bạc nà bán bà mà mô cử liên nôm bịa nâng mau nì dây khi nê chỉ muốn bị khổ nòm rương nó mau nì dây hay nì dây mân tâu nì dây ở nà chẳng ai nì dây chỉ mùi bẹt lạc cả nạc thế bẹt lạc cả nạc thế nâng bẹt lạc cả nạc thế có phong tật cúng nâu mộc bẹt xa ma xa mụt bẹt xa ma xa mụt lư rương nâng ái bán bỏ ông lược à tay tạ nì tiên nằm bì bì khốc bẹt nâng bì khốc đây tờ cao chì bẹt nà rụ nâng bán bỏ ông trông trạc bà cà xâm đầy chì sở tệ đá xa ma rạc đây bì khốc đợt tay thầm mà niêu bì khốc tầng lái mà niêu nẹ tầng lái châu nẹ rồi quen sống ruông và giặt lâu tầng lại bay giang đi chỉ bỏ cả đây nó bên đây ta rơi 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 tăng cái bạc này mà lỗ đập bạc này ta quên nâng cục bê cục bê nâng trâu và giặt lâu tầng bay nâng nó sống khăn nà à bạc đây bọn đây cục xoal đây ạ cửa xoal đây sọc đây chùm ra đây tục đây bình điếc đây nè ơn trai cái chuộc chung cái bọt bạc cái sợi cái dùng cái cứ lâu bay nâng tầng chỉ bị xét lâu mọt nâng ơi mọt nâng mình thò mà đà tới nơi dây nà nhôm nè phải quên này dây mà mát tôi nhớ mà nhớ mà này dây mà mát tôi tập này này dây mà mát ơi sờ lanh này dây mà mát ơi sọp sọp này dây mà mát tôi ơi kinh ai là kia chọn đâu chết này dây mà mát tôi đông đây mẹ thế dây ơi sờ lanh ơi sọp sọp ơi chấm ơn vì ni hồi ni chụp chung prọt prạc này dây sao sao dùng dùng cơ nhớ xong đây này mình thom mà đà thì chẳng bàn nè prai lục ốc của ma thầy chi à vút mộc trao xong đây đi mẹ thầm mộc pi đây là mộc trao nè ai tôi mà nục chuộc chung trọt pra sở bài dung bỏ chẩm ra ơn bình niên sọc tục là hốt đọt bạc bong chỉ vất nâu chỉ vất đời xa sầm đầy nè thì dây ta mà mát tốt cái cung thỏa bán cái tam cặp tam sầm lắp của thả bàn mẹ nói dây chắc bàn bè nục thả ơi bởi dạng bỏ bởi dạng môn bôn môn này dây nâng kết phần nẹ này dây sau kết chớ nâng ta thma tê hôm ngày ngày nè bạc bỏ cái nẹ miên phải giàu xây xây tiết tâu ở thma chả khơi nhà nắt tâu chả tỏa dây mặt bì tâu đôi dì rương nè bạc bỏ đào bạc bà thọ bỏ chiên ở tì ho ta đôi dô bà sát dù mà đạn nông đọc ra ấy bà sát thma dương miên đầm lây ấy thma này dây phliêm phliêm tóc kì mân sẽ bài chật ấy nè là bỏ dương miên đầm lấy để chi là bỏ đông ta cây đầm này rồi bỏ chi dương miên đầm lấy nhưng mà đã nồng đỏ xa ấy phật sẽ ấy cho là đang tông cô qua ấy là nó còn chưa nè hơi trời hay miên đầm lấy ấy chứ nè nâng này chi dương tầng mũ tao cả lấy na cả khơi tạ đỏ xa tao cả lấy na cả khơi tạ khắp tạ đô đần tây ăn miên cả lấy ọp rùng bỏ phạ và đá lại bắt tê tục sẽ đã ọp rùng bắt tờ rương đang nè hay chi mau tam lâu mấy nâng cật tập cơn cái nhóm bỏ nè bắt phạ văn văn na này mau tam lâu nâng dương căn tay này giấy cái căn tay bật nè căn tay này giấy cái căn tay xài vì bỏ dương này giấy nếu mà không biết phải giao đâu kì hay kì xài mình tay tu tục tam này tì giấy nó cái ao tự tu tục rọp quan cái ao tự nạ lơ rọp quan về miền phao phải giao hay dương này giấy đầm bay phao phải giao chiết bên về miền phao phải giao cả bao kì nè mẹ nói giấy
Ở chân kia mình sẽ bài chất nâng dương tới bà thamai trên giấy là ngày nào ngày nó chiến nó đang ngầm rùa mẹ nế nà thằng ọt rồi kia nó gọi dù quên sạp đó nà lâu dương thì dây rương bôn của sao dương này bây giáp lâu mọt nâng nà nì dây ông chùm ra ơn nì dây ông bị nia nì dây sọc sọc tục tục à dì ai mọt nâng à hay mẹ anh tục tập bạch cho bôn nâng tê đôi bà xong thì khúc xong ông nâng chẳng nhiều mơ tổ lẽ tâu nổ rốt mình thông mà đa thì nhộn mình thông mà đa thì hãy bật khơi kia này dây à cõi công ta cho luôn này dây à cọc cho môi kì toàn này dây à nẹ này dây mà cho anh sau ấy vào màn tê bò hãy bởi dương tâu này dây to bì kia mà cho anh tiết hết tật thôn mà lơ cơ rương ở tay tạng này tiên không sợ to nó phải đọc bệ sở mà xăm phút bà rốt bì chào át tì ca mà ông chào át tì ca nâng lô khăn ta lũng nếp này mà ngay chê bà chào ta lũng nếp này chàn bài thoáng hay chê bà nhà quát anh cái đâu cả hai của tôi mà à lũng nếp bù hai mà riêng thoáng mà anh chàn bài bà lấy thế này bà có thỏa là bê xăng bê ấy mà bán hay bà bù hai một toàn đạch tật đoan bà bù ngọp ấy nè chê bà chào bà nghe tới lục tạc lá lục cải hay đòi dây nó có bài quát nó có thong quát ngay na cả chế ngay na cả chế ngay mỗi lọt chỉ bốt nâu các bài cầm chặt đào đó chụp hình trước chế bị tẹt nó mọt đầy của nó cho bọt đó là lư lục ta nó thon với anh đó là ngay ngay na cả lưới chế ngay na cả lưới chế chế to bị lục ta nè chấm hết đấy chấm mừ ơi anh nhà anh ngay na có lư sâu tại mọt chế ngay na có lư sâu là mọt chế hay lục ta nó bộ bu không bu hộp cạch do sấy bực miên khăn tay miên thoi ấy không luôn lư để chế bị trao chắc ảnh lên do bài ơi chán à lục nên là quá cạch do nó còn chấm bằng toàn đại được đó một bu hộp ngọt ấy chế to pi lục ta đang tiệt nè nì dây cắt xịt đây này rụt mau pi nè lần lục ta trao à thì cai dây nó dây cắt xịt đây đòi slap tao được pi nè slap tới lục ta nó ót tơ cao để na chay tới một cao nó bay nó vọt nó dây nó có ót tơ để na chay tới một nâu là bong vọt nó chì đây chỉ mua lục ta nó cao chỉ bay từng pin nè pan bay từng pin nè bay lục ta ní chạm mưa ao ta lục nền đang bọt trường máu tọc cay liền mũi lục nền đang do mà si mà tỏ hãy tập pin lục ta bay nó bọt trường luôn ai chay máu nè lục ta bay nó lẹ liền mũi luôn ai chay máu dây nó tọc cay bọt lục ta đang si mà tỏ tiệt nhôm xì mà to tiệt sạp toàn đấy nhóm sạp toàn đấy bị giặt đó bị giặt thân lục tà này bị giặt vô bọt lục tà đang vô ọt sùa đấy lục tà đấy bàn bọt lục nến mà nương mà choan đấy bàn này giấy đấy bàn bọt lục tà bẹp nương mà choan tiếc mèn thong mà đây nè xì to nè mèn thong mà đây đây xì to nè nó mèn pizza đấy nói vậy nè là ngay còn chờ lòng pizza nè mèn thong mà đây tê tô nè chẳng chưa cú qua bay cao đất là cầm phía về đi nâng bây giờ lúc xong đây dương cú bị chà nà mùi kia tha nguyên đậm lấy nà hay dương cú qua bay miên sẽ tệch xong phải chàng nhạc hệ rạy áo tập bạc nâng cho luôn dương chiến nịch rồi lắc cầm oi ba quanh chạy về đi nâng mùi cho lúc nông luôn dương bàn bình chiếc nà cầm phía về đi nâng thằng to kia nâng mình thòm mà đà tì chẳng tô của chay nên mình thòm mà đà tì dừng đắng á lẹp nó ruột ruột pin nó ruột nằm mà cao chỉ prai nâng về tình yêu dân mạch mà lư khẳng đầu mà hay prai sơ ma sam put bỏng thì vô prap bị khổ từng lái thành nét trâu bị giặt chỉ pro cả đây cướp pe cướp bờ lia từng ó nà cướp cả nặng chặt nét trâu bị giặt lâu từng bay nằng chẳng dương cướp kia cọ bay cao khai lẹp băng nà của chay tự chỉ đất ở miếng của chay sạch chỉ đất nà môn để dây ấy nà môn pole ấy nà quạt bay pole từ bịa na là o miên phải giao để tham thọ phải chẹt thằng miên cái tục thôi từ đường là o miên phải cháy tục pole từ bịa xó bởi dương miên từ chẹt là o tục sập từ thọ luôn nè prai còn đây giấy sầm đây chỉ trót prai mình ót tay và prai trót nom cát thằng sàng nom ao cùng cuốn cho không chẩn đá ai hiên và há và há thôi khiệt nà sầm đây cao dốc rộp miền mật nhiệt sầm đây so chiết mới để nhiệt so bùn sầm đây là o chia bùn thia là o quạt sầm đây ật hoa bằng trọp hạt khối sầm đây miền này là bay ngày rộp dối sầm đây ật khối bị giói cùng miền nè môn đường dương bù đang dương cất sầm nè pan môn ban cất tờ dương riêng sập này sầm nè vừa toàn ban pành nhà ban rương ấy mùi máu ban dương tự cất chèn hay bằng toàn ban chết sập sặc sà liên số tờ dương cất vừa chèn ấy đã chẳng môn bù đang sập môn prap kế đang cất à tham gia tự xây không sập hơi à tham gia nè môn pool nó sập nè môn prap kê to tự tiếp nó thử kết sân trăm để vậy có má lọt sập xây ạt nè bọn nè lột sàn sẽ chỉ lột lọt phải chẹt đường để mối tham gia trẻ nực khơi thà tọt chặt tịt đài lột pool thà là ngài sao mai ở lâu ní xây xây có sắt từ kỳ mi dây hô châu luôn rồi ngay đi quả lai có kỳ mi à năng ma pinh chất á bộ ma bộ thọ dây đai và nó phải tọt tọt thọ đi thế lục và thái mùi hô
nà lộ tha bà lai mà hô à vay à vay cột sọc sạch từ kỳ mi cho non khuôn nhiệt nhôm dây dây ta ta nó sạch từ kỳ mi từng oh mình tại dây ta thì sạch từ kỳ mi thom mà cả thắt cả lỗ của kỳ mi đây thầy dân ạ nè thom mà cả thắt của kỳ mi đây ai lỗ thom mà cả thắt đá mà kỳ cục cái thom mà cả thắt kỳ mi ơi cho lỗ thom mà cả thắt đá thom mà cả thắt ấy thom mà cả thắt xịt dân nè nị dây tâu nó vừa ăn ban kết vừa ăn miên chuyển anh ấy đo sòng cùng sòng ăn miên chuyển anh ấy đo sạch mà phần này lỗ nị dây nó lỗ trong sòng đau thả nè bà song cày cày để lục bu cày cày mình đây bà song khắc men lục bu khmer khmer ở toàn bàn sắc xa chlong cắt thom đại quỷ này ở toàn chlong cắt xả la bà lầy ai lục ron tại bàn sập bàn lư liên đàn tịch túi lục hiền sọc xài tam được trụ nè hiền tê sna hiền ai hay bị món mình nghe tê cả tham ăn được khmer hoặc bị chăn bẹ bẩm buồn cầu sập ấy nè pi bảy hoạt ấy bàn ro lục tê tê bàn mỏng chuyển non nhiệt nhốt đắng ấy chuyển non tà tam sau miên lục chạy tê thế mẹ đấy hay bật tê có cầm hoa tê mua tật tê đấy an sợ tra mà lục chặt bị đóng tê an sợ phâu vô rồi mà nè quan là lâu nấy tới bật tê an sợ phâu rồi miên nẹt sạp đấy an nó an tập pi mau mà lâu dây dây ngựa bò lên lâu mẹ đấy chân tổ riêng là che ở chăm quan là che ở chăm nó vừa tỏ chlop chlop chlong cắt sờ la thom lại bên đây bay năm ấy được má tờ riêng thom lại bên đấy tờ bô lát buôn nơi xa mà đấy cao cùng bớt tờ riêng thom lại bên đấy bay năm đó là pe cao cùng buôn pi quán ban mở riêng bảy mà là hô sờ la bảy mà tờ dương chlop chlong cắt sở la chân máu chậm dương tâu để dây phần bờ son lục ro ngày nít mày mày cái lục ọt bàn sặc xa điên sâu đấy tê nè hãy lục hiền để dây hiền để dây chân lục chân sầm đau từ lưng bờ son để lục buộc mày mày cái nít lục ọt bàn sặc xa điên sâu hay lục để dây tớ phải non phải pull pull đòn bò để sạt nó của bạn sẽ đáp vừa đang chưa tập hàng na hay ro ngày men dây cắt xuôi nè tuy ho hướng cả thân môi chân bờ son lấy lục tê thải che tâu bờ son nó lục tê thải trong tớ người tha khóc nia mau bị tha tam chặt ai bị mình tha tam cả pi đòn đấy bởi tha tam bay đọt từ mũi ọt khóc khỉ tới đôi khỉ đôi lửng dây mà nét quạt xua tham ta lục ru thom mà giốt lô thom mà giốt hay mà thì cái lô khóc khỉ hay cả ná trong vừa cả thánh hai chỉ bó tâu khang thom mà giốt hay lô thom mà giốt phải tắc na chỉ bó bọc thom mà giốt cắt ọt đối mà hà thì cái thì tao men này ọt quạt xua chẳng à tham ta bởi thom mà giốt cắt na khóc bị mà hà thì cái miền đây ta thom mà giốt nó men lục xong ấy bị bó chia xa vẹt bọc bẹt sao mà sao một bẹt ọt miền bị mốn ọt miền bay chạy mà hà thì cái thom mà giốt thì dương người ta nẹt tàu tàu phơi khuôn dương ở đôi kỳ thom mà dốt nắng dương tự do bị thay mà chồng lòng bị kỳ mà chẳng ban sầm đạch và son cửa riết chôn tự nhiên nó ca bọn nó bị chốn bọn sầm đạch ơi nè sầm đạch thảm mấy sầm đạch ơi thom mà dốt thay dương mấy sầm đạch thật khuôn anh chỉ khăm ai bằng dây khăm ai mà chứ ba à sâu thò khăm ai sâu mà chứ ba này kê bột thét anh bột đen nè chẳng ban sầm đạch chuồn nát đồ thật khuôn chỉ khăm ai bằng dây khăm ai mà chứ ba lục trong sầm đầu tần tần ọt chết bị chàng nè nè khuôn dương chỉ khăm ai dương tự chồng lòng bị kỳ ọt prom thay là xa bọn dương chỉ khăm ai này chẳng ọt miên khnát na khóc nia tê thom mà yết có chỉ sao vẹt bọc bẹt mà hà này cay có chỉ sao vẹt bọc bẹt bờ dương đau tam bẹt để mũi cực khnát để mũi đôi khnê thằng ọt miên khnát thom mà yết say khnát mà hà này cay say nhỉ toàn đấy tốn nè khnát đôi khnê bờ dương sặc sa bay đọc bọc bẹt để mũi ọt miên thom mà yết tự do bay đọc cả pi mau pi bận nè nè mà hà này cay có cả pi nắng thom mà yết có cả pi nắng sặc sa cả pi để mũi ọt miên khnát khóc khnê thế còn là tha kia để dùng pop say nè mà hà này cay pop say bờ dương này dây pi pó không về nấy có ọt miên pop ấy khóc khnê đấy bận mau pi nè đặc non sắc sna nó chết tập căn po luôn anh thì bởi vì dây tam bay đắc cứ đôi khi từ ấp ao từ xa về bọc bẹt chẳng ban sập ban thì mất trăm bạc cá sập ban thì mất trăm tỷ bảy quả ông thì chết thầm miên là sắt bạc xây hao mà bị tư xây xây là pe hao móc po khóc khi từ ấp tại cây pe đại hao mà đo chết bỏ ông cứ tâu chỉ po từ mùi chọn miên này thao bẹt bị khâu xong đi pi đầm bao mau pi vẫn nặng khóc đi khắc côn và bạn này dụng rọn trái khắc côn tê sờ rọn trái khắc côn cắt sẽ có khắc côn cả hạt vào đây nè miên một bát khắc côn nè có mau pi vẫn nặng khóc đi tổng ốc là po khóc đi pi để mau tập bồng bạn này pi để châu sang luộc buôn chè bắp phải chết cứ po tại môi đôi khi tổng ốc bắt để bắt thò tại môi đôi khi tổng ốc toàn này giấy ọt miên khóc đi tê ọt miên thom mà dốt khnạp xê mà hà thì cài khnạp xê để khnạp xê tôi dần dốt khnạp bọc luôn anh bởi dốt khnạp bọc bè hay bọc ông sắp đây không về đây giờ bây đó ọt miên khóc đi tê tờ này dễ bắn còn châu rương về đây bộ ọt miên thấu dây dây mà sạp về đây thì sạp rương thò như vậy nè chẳng để dây bị tô và cháy dân đăng án ác lai cua cầu cua khlai nè chân ma phải chạy nè bỏ nè phương bóng sáng thì chia lục lực là nâng mình tha lục dòng mạch tê tham ma ta sao hai lục miên chẳng nè chạy đăng
nà cô xăm trơn nà để lục bu bu môn là tham từ tiệt nọ mà bu cầu cũng vấn lục và hai chữ bu cầu bay cầu buồn nà môn là tham bu trăm năm tiệt nọ và sạch chiêm mà phải năm cột này ở hai nhổ đôi chỉ lục này giấy màn đại sập lục thế vò bu nà khai chỉ mùi kia men lục nâu từ cái mà cần nâu từ cái nơi từ cao chỉ mùi khnì hay chặt lộ chặt tộc thần lộ chỉ riêng cho bọn ai bộ lộ buồn muốn bị chôn lộ có trao trên tham ái lộ phải chỉ cho chặt xài sam phòng buồn này là tham ái tâm phòng bay tận đọc thì chẳng người không mấy chương lộ nè chẳng chọn này dây bị rương nè đừng sam buồn đại hai nhóm mình không mấy gì của màn thì dây dây chạy xua thà ư để con buồn rồi ngay xua đấy để con xua lại mà xua chẳng dây ao tam mà buồn mau nè vì mình xua vào màn tê để dây bị đường và sọ thà lột xua xua lột thà và sọ xua để màn dây hướng đó dây hướng mùi chậm miên chậm mơ nè na xua chiêng nè na nó dây phải về nè à lâu môn mai dây hướng nó mà xua nhôm tại sẵn nhôm mơ rồi mong rồi ngày đi mơ mọc và sọ xua là được cặp và sọ rồi nhôm đang xua chiêng được và sọ xua chiêng nè na xua chiêng rồi ngày và sọ xua chiêng ấy nè ngay bờ thà lột xua chiêng nè ừ ơi tao một bu nè này dây pi và sọ mình nè còn nơi có bài vọt nè nơi có bài vọt thì bàn của con máu của con nó mà ha óc cha của con là ngay mà ha của con này dây mà mặt nó mà ha của con bài có ớt che đám slo cầm che slo bài chủ cầm đại đắc cả tòp con cầm đại cua ở đây thằng o bài có ở đây đam slo có ở đây miến miến nè clara ngay chẳng ở đây nè tục đặt thằng o bài có ở đây slo có ở đây say say có ở đây bài chủ có ở đây cụ có to con có ở đây nè liêng ai cụ con có ở đây thằng o của con cái tờ thơ cái chó nè hay liệp chom krem mà sau thơ luôn hay ở đây nè slo mình ngay đam bài chẳng nó truy phải cho chặt chẽ đi hay đọt quạt nó vừa thôi thôi bê tớ à nè coi là tróm ai thơ ai nấu trong mọt tiết vừa thôi tròn nâng chỉ vật nâng ngày mỗi tổng coi nấu mọt tớ lê sầm lặng mơ mà lộn nấu quạt anh à anh nấu rồi ngay đi đồ rồi sẽ đây sọc lâu chật mình khơi chồng bà anh bàn tớ buồn đôi lộn đang miên sẽ đây sọc mạch thế cắt tớ lộn xuống là nhớ mà khơi lộn mơ lộn khơi lộn nó không còn nó mơ nó được ngọt xuống là anh bờ mọc buông và xong lên cho chồng non lên bọc bạc lâu chật lên bọc bạc cài thế đó mà nấu lộn nên thơ ấy chan xăng xăng chan chan xăng chan chan thì cắt tớ chăng ấy đó là bên cắt chẳng hai lộn nó loạn nó lừa cọt đấy và mơ mà mọt từ lê khơi xong xa cái đục mà to bôi máu kinh coi bọc nó có bài vọt nó mọt từ lê nó kia phải chọc bằng em kia đây ngày lộn cái chọc đang cật đây anh nhà anh buồn nó miên phải giao ấy mà ngày nào được nó cọt đôi chuột cục chẳng trong sáu còn bán trong tờ tim cả quay mơ quay bọc còn bán trong tờ hôm ấy bác sĩ sẽ nhi ôn bon ấy còn bán còn là anh miên đây ấy chỉ vận đi còn lâu to là tia tao miên làm lại ấy anh mà sắc cho của con rồi còn miên xong xa chị là con phải chạm môi mà phải chọc bằng anh khi đang miên đây xong mày ấy lỗ ít cất chẳng đại ấy đọc cất tầng son khang chứ thì dây cắt sẽ đây này luôn máu con là cất cất đập sọ lấy châu được nòng quá coi lơ bóng còn đang chơi lột nốt đang coi còn đang chơi này máu lột anh đã con là cất tập sọ xua nó cất tập vừa miết sẽ đây sọ nó chọn mà còn cột này đem máu coi các bài bòn nó tàu cái nên dây kia đòi dây kia khang và sọ như cái tôi đây con ơi cả na rồi ngay này của bạn chết na miền của con đôi ọt của con miền con đôi ọt con rồi sẽ đây sọc đầu chặt mình khơi tê và ông về tận đi chết na nè khi ông cả na một ban một buông đôi chưa và ông đang miền sẽ đây sọc cho mày tê và ông phần khi ông cả na một buông mình bàn đòn dây chẳng tấu lột đấy xu ơi cho hai đấy bàn một buông mình ban và ông khi ông cả na miền chầm non khi ông cả na miền của con khi ông cả na miền con và cả na một buông máu cả na vừa chọn ai chọn buông hay và nằm bồng một buông hà na kể thay vào con con nhầm cả ná hay đòi lột đấy bỏ tròn sạch quá ta ở ấy nhổm nhổm ai một búa mặt mà ta thay một con nhổm mày vậy thầu kia thầu lại thầu cắt ở chắc để con ta thay một con cả ná một búa đầu kia lột anh ấy thì vậy thầu lại thầu cắt sắc sắc thì do một con là cọt nó một búa chầm mưa nè na sôi chiên nè na này vậy chầm mưa tê chỗ này vậy bị bỏ lột sắc thì do một con kia nè nè ngài có chẳng bà chạy chạy quạt chờ nên dây sao khóc tên nẹ bù ni đại bàn của con không ai tên bà mình có mong chắc còn mai đây toàn thế đại do không ai tới buồn mai nữa cái chết tục chết đặt cái giấc trong ấy ra bắt tuần luôn mà quạt bật nghe tới thầu đồng mai nữa đại thầu ấy có máu nè đại chẳng tự do của con kê nó đại tự do của con kê nó nhô mai này dây bị lột này à
luôn ai về bố tăng thì không anh ca nâu lộn này cái thoại công đó ba chương bài cái đam oi sạp ta chẳng thấy cái dây bẹt oi đá đó là anh đi vô bộ phân kê mà chắc thay ra bộ phân nó còn hà bộ phân đầu tiết bài gồm chè đam si slo gồm chè slo bao cụ út ấy cả tô con ấy nâu lơ anh đừng o vừa mở kê mà cho bay anh nếu vừa thọ đam slo ấy đam bài cloud bài slo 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 cha cha tự cuốn và tàu slo ngầu tự cuốn đầu ấy rồi ngày chặt tự cả lạc chân anh ấy qua đây slo đây đam một con chê chặt em bật nghe vẫn vào cạnh gió đang mau ngoa ấy vừa mau chấm mà ăn tự cuốn lốt miên bị giấu thì chê chăng ấy chắp đam sẽ mặc luôn áo anh ấy anh nấu lốt với một bạn không lâu chặt men với một bạn ba hai tư nam biên sệt sợi phim sợi bài chỉ sợi bài đôi kê của họ men quan tay anh biên sợi đây sọc kê của đôi kê bôi chia kê ao tầm lấy miên tầm lấy nè đó là anh mà nấu chỉ môi niêng đi với một đăng sợi đây sọc nơi nè anh cất thập ban miên pe miên về liên ban của phun máu cần độc khe tầm mò tầm lê ấy miên pe ra tầm mò tầm lê bao bao lâm bao này lăng chi anh nghĩ lăng chi nó đọc tiếng chặt đầu khọ luôn nè anh khọ luôn nè cái này dây pe bật sọc một buồn này quỳnh bà sọ một bùa này mình chầm ơn bà sọ đây một bùa nó người xua lót này vậy đó đo một bùa nhiều mai anh thọp nâu bà sọ bà pon chê chè chè cả đói có vừa một bài chật khắng từ chuột chung mất phép hắc si ấy ban ngày sau ở tết lâu ở tóc của mau tết từ mơ quay bóc hô cái chiêu từ lên ốc tổng quy nè quy nọc tóc của ban nà nực nê trong bằng em mau mán cả ban trong bài mau của mán cả ban đo anh một bùa này ngoa ba anh pon mặt đây mau buôn chật lứ vòi lộ xua bá cha thì cao về càng tưng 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 là ông phải hì vài cũng chọn bị bởi hiểm mình mẹ mà bao sử mẹ chanh bị bao sử mẹ và càng tân chán luộc mà rồi ông chiếc anh mang ta chan miên là bác chân anh thật thay bầu ở nghĩa xiên xiên thay bầu thay bầu xiên xiên thay bầu và nè nâng bà bò mặc tẹo hiểu cái khúc để cho nó là bột hút cả mà tâm riêng bằng lô bì rồi ông chiếc tổ bài vậy nói vậy tập bình lâm lăng bà bò xiên nâng ọt miên ai lơ bì xiên đi hay lục nên em đai bàn là bác chân anh đi sau khi bà khúc bàn bàn chàn cao thơm ạ bụt nè căn vì nây cực trọng nè xa mà nê đứng chăn cao bị khổ thử bằng ra riêng chom tục đạo bị khổ chăn hết bàn khuôn này bàn chăn cả nâu vọt sọc cầm nào đó nè hãy đò riêng chom ai bị khổ chăn nè bị khổ nê chăn bên tay xo lấy nhớ bởi tha tây cầm mong ấy sọc cầm lại ai tây cầm mong lục bị khổ chăn ở hai bàn xo lục nê nè nè chăng à phọ hay xiêng thay bao nâng vài càng tưng ta lao toán xo là chăn là tê tiền anh xma nằm miên là bỏ chinh ảnh miên này nám chặt lại giấy là bỏ rùm được bột nè màu bị chăn với xma là ban sợ bài chất mà chặt lại ai miên này ná nâu là không tục được chuộc cốc chồng sợi lứ bán cỡ là sợi lứ xó nâng ban tí là miên hướng ấy thấu sợi sợi hét hét cho thì ca ta lộn vào cạnh cho sợi miên trong cái này nè ọt xong chỉ xong ấy chạy mua chọc bì thì ta lơ chương cổ tích cầu vườn bán đôi sợi cột nông nọc nè đôi giấy mà chọc nhôm rồi ngay này lột xong này xong bài xịa khâu xịa sport nó còn miền dọc miền khâu đây miền sport xong lấy được dây chứ còn đấy nè nè ngay mà chọc ẹ để ra bắt tôn luôn được dây chẳng nè coi mà tối còn ai chọc kêu bàn tay của mình xong rồi cứ chầm hiền nè ngay chầm hiền nè đôi mà chọc bỏ nè vừa khóc đi là cái lạnh khát tê bịa chớ cái lạnh khát đôi chẳng ăn là gì nữa nè ngay ẹ để ra bắt cần cào đôi chẳng ăn nè ngay nè rồi mình khóc kia thì nè chẳng bằng cái thà và xong nó đâu chỉ sầm bột non mắt miền đấy ta ế để giả bắt theo cai theo người cha tình chất nó cứ lục sầm ru mà vàng của giặc rút ế để giả bắt cả thà tầm buồn phong nè đào ấy sờ rót chẳng hiền nè ọt hiền nghĩa xoay nghĩa xám tới bù nâu khăm ấy nhây lục chặt chè bị vô ta lục ấy nè đào chân từ cao từ tẹt và sọ ấy công đào chở lọc cầu tẹt nè sọ ấy nè sọ ấy chè môi cho pi ti xa ti bị chôn chôn ấy công đào tàu bạc pi và sọ kia chè môi cho pi cha để cá lục sau đấy chạy phải áp vào ngay chẳng có đào chân từ cầu nâng cầu cron chân cầu quạt chẳng ai man thấu cron chẳng ai man thấu khung hay đào nâng thấu đào để ra bọt là biệt mạch là công nâng thấu lao bọt chương chân bị khang na từ khang na từ muốn chọc bị tẹt cái thấu thơ mạch bị cha na ai cha na ấy lúc còn riết mà chọc lúc bị đào nè bị mồn bỏ mà phay cho nam chiêng mồn bỏ nè cật cọng mà nhau cật cọng mà nè ban nào lâu nít bờ đào mơ đôi lô bị mồn lan bọc ngọt nè vì muốn đào bên men lan miên mà tôi nè miên là con này tê hơn nè con tu trọng thì à con phục nó đặc xấu bị bao cái trâu ấy nó hay mà tối miên ta màu mà lại đây nè mùi nó nẹm miên mà tối nó ọt trái nè miên lan miên ấy nè về nháy bên tật bên đây chứ bù hòa lớn nên ta cho nhổ mai chẹp đuôi vào lòng rừng đằng đài nẹp bù lên sau miên hai miên là nẹp sắc nè hay bộ bù vẫn mày lục bù cáo dạng chán khi chăn bay chăn lục sắc hay à bù mà chăn năm khi chăn này riêng tài chẹn nó toàn chọc hay
ai đó sắc tới vậy nó vừa khmien thọ khmien vinay ai riên thọ bẩm chọm thọ vinay bẩm chọm vinay khmien chế chăm ấy sắc tới phắc xi sbai ca cái ri ri tới vay đom tọt thẹ tới dây mau lục tằng ơ lục à lục khmien đọt tới a sắc mọi on chiêng con anh nòng tẹ tiền bọ bạn à buông mà mần buông ban một năm mần toan phóng vừa ban riên thọ ấy riên tại chẹ xong bài kia mần toan ban còn chẹ phóng bọ nà tọ buông du 20 30 năm ấy lâng tâu ấy chừng non đám nẹ buông miên đầm lấy anh nhôm bọ nà chừng non nhôm ta ta tham ca mần toan nếp bần nhôm pro tham ca nẹ buông đây chừng non nốt bờ thai chập pi chau a tê ca rồi hốt đọt kru sốt xoay sadam bờ kru sốt xoay sadam vĩnh sắc mà vĩnh bọ nà con nẹ miên mọt mọt bần na có cái ao đây toàn đấy giấy nó chừng non dây dây bọ nhôm pro tham thai chập miên đầm lấy nà lột xong chừng non nốt bọ kí cổ rúp cái ao đầm lấy nà và lâu nè bọ nà sắc mau tầm xuống tao đang công cái màu tiền mày đấy giấy ôi khóc cái này nà lo công dây rương này dây rương thoi rương này trời này đây nó bảy ngày chẳng ngày nắng thì dây bị tô bị chay nãy dừng riêng sầm ruộng rồi vang phải giặt nó còn ôi khóc mọt nè mọt nó mình thòm mà đa tế nòm ôi miên sẽ đây tục chừng đây tăng kỳ phạch bọn này tao khát phải giao vì đi bắt bằng thân thiên trọc sẽ bắt ở quay với cục bạc giang mấy bạn tha khởi nền dây sắp khát trọc đấy con bởi dây mà mắt tao ai ôi chừng nánh đôi là bọt dương lụa ấy này dây tao mà mắt chừng nánh mà mắt khát khát mẹ nó dây nè chi vật dương chẳng đại để dây tơ non mà chầm đan mình đi là hôm đó là dụng chi vật bỏ nè hay miên làm lấy nè mà nút cái ao làm lấy nó trong sầm đây nè người ta dương trong đâm mà nút là om nước trọng nút sôi bột nút lông tống thì sẽ đạp ta sầm đây nè mẹ đấy bây giờ mai dương con thầm mày tiệt mà nút cái do sầm đây làm lấy cái do lốc chẳng ấy bỏ mà nút cái do sầm đây làm lấy cái do lốc mai tròn tròn tốt chỉ bị vào đầu niêm nuốt khâm không rồi say khâm cáo khâm mà nút sầm đau tròn cốt bị bệnh nè bịa môi tiết cái tha rồi niệm bắt vô rồi niệm chua bao sầm đây hút vào miệng đây chua bàn mẹ đấy nè khan dây dù tới chọn lệ sầm đây nếu cả bằng hai chân máu cái đang là dương sọp cái dương sầm lạnh kỳ bỏ chân mà nốt cái vô sầm đây đầm lấy cái dọc lục cái nhé nè hôm mai chọn con tóc chỉ bị vào đầu đầm lấy miên đầm lấy nó lục năng bỏ nè hôm mai chọn con tóc chỉ bị vào đầu niêm luôn khâm nóng rồi say khâm cáo khâm mà nốt sầm đau trong cổ bị bật nè cái nhé lục nè tai lục tạc khâm bọc mà nốt cứ nâu trong cổ bị bật sạch chở đất vô tới thò sầm bay tới bẹt sầm ma sầm cốt bỏ ông cả trong trác sầm đây nhọc nong ba đầm lấy sầm sập miên ba đầm lấy muối bỏ ông sầm đây bị ấy sạch chạy ba rồi mấy sạch chạy ô ba rồi mấy sạch chạy ba mặt ba rồi mấy bóng sầm tay nhầm pi sạch chạy ba rồi mấy nâng ta cười nhé bất tiên trong sạch chạy rất dứt để thọ nè chân dương cu quạt bay phô bị bất sạch chạy rất dứt để thọ tiên trong ở miên bởi cháy sạch chạy rất cục nì nó nhau nát xong ạ nó mô tình đi lẹ bong mục xà huyết lẹ bong bệ sả nạ vi cha bà rù sả vi cha xăm theo bà lạc bạc ở miên bị bất sạch chạy rất dứt để thọ tiên trong cục nì nó nhau xong ạ nó mô tình đi.